Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, alas 2:15. Addaan ta kadikit problema wenno parikot, asaan mo amasula sulbarin, ket awan iting kapagtaklingan. Ngarud, kagayan ken kakabsat, ing kayuman ikiday ti programa, baro ariman, ken iti partena, parikot ken pamagbaga. Ngarud, awisan kayo ang makipagpaset ikiday ti programa, parikot ken pamagbaga. Babaen iting kayo panagsurat wenno panag-text. Parikot ken pamagbaga, dito'y laing kaunaan a radyo ikitaylukwan. RPN DZRL Radyo Ronda Batak City. Parikot ken pamagbaga. Pero papagaya, di nga rod, day tultuloy ti intay pa nagdrangay. Datayin ti may 3 oras, kaya may 3 programa, nga intay pagkakadoan papagaya. Malagit-sapay tada kay palaing dita an kay pay lang nga maumumang agbuybuya, ken dumdumngeg, iti ano mo to'y biyang, ken iti estasyon tayo RPND sa Radyo Ronda Batak. Sana nipod tayo pay oras ti alas 12 papagaya. At di pa lang tinakin gayemyo, timonyo ti dati programa ni Ronald Idol Domingo, itibiyang ti Master Control, the Engineer Mark Tuliao, kasama ti Chief Technician tayo ni Engineer Mike Ramos, supervision ken direksyon ti OIC tayo ni Mr. Rod Sadjan. Iti dati amalem, inte ibasa manin, digiti naawat tayo nga dani upapagaya. Beno ti man ti birthday song. Ako tayo ka sa amin nagkasangay. Itatangal daw December 10. Nawala December 10. Happy birthday today ken ni Kasin Kagawad Agagalano, ita Barangay Kalayab, Lawag City. Ni Kumadre Celia Pambid, dating admin tayo dito yung estasyon tayo. Advance happy birthday ken ni Kumadre Celia Pambid. Dito'y Barangay Baligat, iti siyudad ti Batak nga agkasangay into no December 15 into no Lunes. Ken amin nga agkasangay, iti dayto aldaw ken iti dayto nga bulan. Happy birthday kada kayo. Ti orodan ti birthday song. Kablaan teman pa ni former Barangay Kagawad Ferdinand Cueva, ita Barangay Kalayab, Lawag City.
kasangay mo itang gapot kinasayat mo at agupay apara porque masagrap mo di mo kadlip-lipatang tiyapo. Happy, happy birthday to you. Sabay, taadupay, titig na nga kasangay mo. Ken, nawagwag, ang panagbiag mo. Pati mo kumait, paigang di parabon, anay paaiken ka. Happy, happy birthday, inka nga rut ang sagana, tanadanunan manen, iti kasangay mo itang gapot kinasayat mo at agupay apara porque masagrap mo di mo kadlip-lipatang tiyapo. Happy, happy birthday to you. Di mo kadlip-lipatang tiyapo. Happy, happy birthday to you. Parikot, ken pamagbaga. Beno papagaya mitero din ibasa dahil ti Daniel ni Mr. Ronnie Ganyo mali pa rin ti Solsona, Ilocos Norte papagayam. Ato yan dati Daniel na nga pinauluan iti ti Daniel na nga napaulan iti awan naglabsingak. Bat? Ano mo deta sabali mo deta ni ipindot. Daniwan ka, ayat ko. Awan naglabsingak. Agmamayo dagiti addang jakon tinaliyaw likudan. Tamangan inak maimatangan. Dagiti agpagpakaasi amatam. Talontunek burbur siya adalan. Dagiti saludsod agsasalupang. Arapaap inak nga ta. Paragpatan. Kensika inak tungatapay masangpetan. Iliw kensega dagiti sarangten iti igam kararag kentured pakinakem. Inot napasag bulan kentawen. Arapaap ininot sangalin.
Arapaap ininot masangalin. Game apay nabattaway, dagiti mensahem asumangbay. Tumulding panakaupa, iti ayat mon natamnay. Ating gana na pugsaten, rangtay taltalay tayen. Limned iti taaw aminin. Dagiti paspasaray, amensahem, kapuinak, panagar arapaap, pundasyon ni ayat arsaak. Iti kadayok isot nagkurangak, ayan ayat ta awan naglabsingat. Naulpit naranggas ka unay, ito'y puso ingka pinir sa pirsay. Sa na induyok mo na ipanay, na derder ni ayat ket na idasay. Daniwan ka, ayat ko. Piano papagayam deta rod ti Daneo ni Mr. Ronnie Ganyo. Manipo ti Iliti Solsona, Ilocos Norte. Kumusta kayo dita barangay Agitapa? Piano, kasama tayo kita'y taga Putaw Solsona, ni Kumadre Regina Salvador. Kumusta kayo met dito'y barangay Baresbes Dingras, ni Ninang Silvia, ni Ninong Joel, ni Sharon, ni Kagawad Jimmy Orbeta. Kumusta kayo met dito'y barangay Barong Dingras. Kasama tayo ni Manong Jimmy Tabunda, ni Manang Linda Tabunda. Kumusta kayo met dito'y barangay Sideg, iti Iliti Pawan. At yarodan ti pasurot tayo sunata ti Danoy na papagayam. Apay nagbaliw ka. Sugat ko'y puso na unay nasaem napis ng tetiday when punuan na samdi niyayay kas biro iti pangyarigan mapaya nagbalikan tiyak ko nakurang pa'y gali mamatek ko naturay natangken ay napuso sino ba dang tiyang bestiyayat ko anapuslo wadwa inapninam naman inburay ko tiyayat ko paraken ka magarubek biyak ko anaput nuga itut met gayang kanagbaliw ka agnanayon lata ngay nag-aguray dumteng agasat ipuso ka na liday sumubigan ko pa'y ngata o biyak ko nga umay manglukat na ito'y puso ko kaya mamaya nagbalikan biyak ko nakurang pa'y gari ipamatek ko naturay natangken kahit ang puso sino ba daw tiyap kes di ayan ko ang napuslon kaya mamaya nagpa
balikan di ako nakurang pa'y galing di pamatek ko naturay natangken kay kapuso sino madam di agesti ayat ko anapos ko sino madam di agesti ayat ko anapos ko sino madam di agesti ayat ko anapos ko. Pero papagayam, detarod ti kantang na paluban, apay nagbali ka. Kung na natoy, malit pa lang kini kompadre tayo Rogelio Roby Lopez, manipon ni Jai Luna, La Union. Okay? Pero papagayam, Mateo Rodenti, when agsublinto ti programa tayo, intay ton tapugan, ti may kadwakin maudi, at 30 minutos na kalpasan. Kadagiti sumagmamanong pamalagip tayo, manibod pa lang iti technical studio. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DCRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, alas 2:32. At yoro digiti kaw dyan na damdamag, itatang oras. RPN DCRL Radyo Ronda News Break. Sa ibang kalit na oras yung kagayam krabsat, at digiti kaw dyan na damdamag, itatang oras, may tampo kiti Radyo Ronda News Break. In pakamo ni Miss Shapey Abaya, Assistant Manager ti Public Employment Service Office Tilawag, nga dando ti may sengkat nga job fair. Adda ti job fair, itata nga aldaw iti mismo nga City Hall. Kunana nga adda ti 15 nga nagduduma nga kumpanya ti nakikamayat kadakwada inlalaw na karaman pa yan dagiti agplan-plano nagtrabaho iti balasita gapo ta adupay dagiti agkasapulan a kumpanya. Kunana daytoy ket dakela tulong kadagiti umili gapo ta maikanda iti oportunidad a madaan ti trabaho. Inabaga na pa'y nga karito'y nabatbatin nga oras ket masapul iti panagturungen digiti kakailian tayo tapni kasta ket mabalinda ti agaplikar iti kayat da nga pagtrabahuan. Kabayatan na in pakamo ni Vice President Sara Duterte anasken asumurot ti gobyerno iti pamilim ti Korte Suprema nga isubli ti Philippine Health ti agarop inapula bilyon na pesos nga imuna nga naiyakar iti National Treasury. Kuna ti Vice Presidente anasken nga usaren ti kwarta ti PhilHealth iti parang invest kadagiti health programs. Kuna pa iti Vice Presidente at tinasaong nga sa Supreme Court decision kaya't nagsaritaan da iti dati a Presidente Duterte iti panang bisita na iti International Criminal Court ijay Netherlands. Kabayatan na iti sabali pa nga damag saan mamati ni mamamayan Liberal Party List Representative Leila de Lima iti rakurak ni Ombudsman Jesus Crispin Boyeng Remulla amalpas ti Independent Commission for Infrastructure iti investigasyon da iti uneg ti maysa agingan iti 2 bulan. Para ken ni de Lima imposible daytoy amalpas gapo iti kinado ken kinalawat ti trabaho ti Independent Commission for Infrastructure. Nagyaman ni de Lima iti Independent Commission for Infrastructure iti trabaho kas iti dirakamat ni Remulla adakkel katinulongan isuna uray limitado ti bileg ken resources da. Inlalaw na mabalin lata nga umawat tinayon nga ebidensya ti Independent Commission for Infrastructure uray ni refer dan dagiti sumagmao na kaso ti ombudsman nang runa na adda iti karaman adakkel a personalidad iti manomalya iti flood control projects. Kunana analalawat ti mandato ti Independent Commission for Infrastructure ngem ti pampanunutin ti kaduan no sa dino nga dupay ti mabalinda at tingitingin na posible panaglabsing kadagiti linteg ang nakailanad iti Executive Order number 94. May palagip anang rugi ti Independent Commission for Infrastructure iti panagdingeg kadagiti kaso ti maanumalya flood control projects iti katengaan ti Setyembre. Kabayatan na inabiswan ni dating Supreme Court Chief Justice Maria Lourdes Sereno ni Senador Bato de la Rosa nga admitiren na dagiti amin na responsibilidad iti napasamak nga krimen iti drug and war tapno may isa
maisalakan ni dati Presidente Rodrigo Duterte ang nakaibalo di Jai Netherlands may naig kadagiti kaso asang sangwen iti international criminal court kuna ni Sereno bilang admitiren ni De La Rosa nga isuna iti mastermind ket mabalin maisalakan na ni Duterte. May palagip ni De La Rosa ti hepe ti Philippine National Police iti muna talo atawen ti Duterte administration anong ipatungpal iti nalawa a war on drugs. Imuna iti daytoy idi 2018 idi winaswas ti Duterte administration ti appointment ni Sereno kas Chief Justice babaen ti Ku Waranto. Kabayatan na in lungalong ni House Deputy Majority Leader Ken mamamayan Liberal Party List Representative Leila de Lima mapatawan ti nalagse na panusa kasi ti upat apatawen apan nakibalaw dagiti opisyal ken empleyado ti gobyerno nga illegal nga pababaknang. Nakaipalaon daytoy ti House Bill number 6626 wenno gakat nga anti-illicit enrichment and anti-illicit transfer act nga inpila ni de Lima. Kunana daytoy agakat ket maysa wagas tapno mapagsungbat dagiti agar-aramid ti may kaniwas iti paglintigan nga agpapaay iti gobyerno ang makaliblibas iti kaso a plunder wenno panagkunniber. Dagita digiti kaudyo nga damdama ginatang oras kasagot serbisyo publiko ti RPN DZRL Radyo Ronda Batak. Manipod dito News Center ni Ronald Domingo nagipadamag. RPN DZRL Radyo Ronda News Break. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZRL Batak. Member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time alas 2:37. Dahito nga oras si dandanon kada kayo ti iCure Herbal Coffee 18-in-1 adan iti glutathione, collagen ken chia seeds. Amang tulong amang cleansing iti bagi ken mangpapintas iti mata ken kudil. Ramanan iti iCure 18-in-1. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Mga kasangga ni Ate Berlina Argel, umininom iti Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix. Siyak ni Berlina Argel nga tagagabot norte umininom ati Mark Cafe. Ading uminom kayo tapno maimbag dagita saksaki iyo ta iso pinakapaimbag ti buong katawang ko kay da kayo nga adda saki na nga high blood. So, siyak high blood nga talaga pasaran di pay ag uminom ti maintenance konta napintas ti renak. Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix. Ang sarap ng natural. Magatangen ti Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix kaligiti butika ken drugstores iti lugar tayo. Hi, ni Alexis Labrador Apo. May sa radio commentator kaya nagbalinak nga namin peklan nga user ti iCure Coffee 18-in-1 ken iCure Capsule 750mg. Iti damo, awan bilib ko pero awan met maawan ko na. Pinadas ko nga rod iti nagusar. Saan na nagbayag? Tunggal umisbunak ket adda may kuyog nga rugit iti bagi. Ket naawan ipanagsaksakit akin kanigid na pusong ko. Kaya makontrol na pa iti presyon. Kaya napagnormal na iti dati nga napalit nga darak. Padasan nyo ba iti agusar iti iCure Coffee 18-in-1? Kaya iCure Capsule 750mg tapno ingkay mapaneknekan. Ang iCure 18-in-1 Coffee ay may sangkap na collagen na nagpapatibay ng ating mga buto at nagpapaputi ng ating balat. Samahan ng proper diet at proper exercise. iCure 18-in-1 Coffee. Mabibili sa pharmacy at Shopee. Matatapos na ang taon, wala pa ring ipon. Ho, ho, ho! Mary and Elionario! Pwede kang maging milyonaryo ngayong Pasko! Mag-transact lang sa M. Luwalier from October 5 to December 31, 2025! Punta na sa M. Luwalier para Christmas ay merrier! Grand draw for Mary M. Elionario promo is on January 8, 2026. Per DTI Fair Trade Permit number FTEB 238749 series of 2025. Naladingit ti agpasina, ngem lumagaan ti ladingit ken saem, no napintas ti panakataming dagiti minatay. No kinapintas ti serbisyo di pagsusaritaan kadagiti minatay, eksperto ti Crispin and Susing Funeral Homes, babaen ti dekalidad ken personalized funeral services, manipod ti panakabalsamar, panakaurnos ti mansayag, agingga ti panakaidulin ti minatay.
Malaksid iti de kalidad da serbisyo, nakalaklaka pa iti singirda, dahita ti serbisyo, ti Crispin and Susing Funeral Homes. Masarakan iti Barangay 1 and Ricarte, City of Batac, Ilocos Norte. Dayain laeng ti Ricarte Park. Wenno tumawag iti Globe number 0995-951-1711. Kenti Smart number 0947-808-0529. Kenti landline da 077-600-0829. Crispin and Susing Funeral Homes. High Factor Intech Digital Industries Corporation. Alisto can clear ti ladawan ti outcome na pogi when na sexy. Madidan to maartapan ti digital printing ang ma-develop iti High Factor Intech Digital Industries Corporation. Siyempre, nalaka. Latest edition pa iti ususarenda nga equipment. Agawat da kas iti reproduce, repair, printing, MP3 and application download, picture editing, rush ID picture, local ken abroad, nga mabalinyo nga orayen. Agawat dapay iti tarpaulin printing, iti anyaman a design na kayatyo. Aglako dati picture frames, USB, SIM cards, ken memory cards. Ag-repair ken aglako dapay iti amin na klase ti cellphone, iPad, ken laptop. Masarakan ti High Factor Intech Digital Industries Corporation, iti amyanan ti Ricarte Park, Kingsland Building, City of Batac. Tawagan iti telepono da 792-3444 or ti cellphone number da 0925-3589-531. High Factor Intech Digital Industries Corporation. Mag-Kidney Care. Iwas sakit sa kidney. Ako si Carla, 45 years old. Dahil sa mataas na creatinine umaabot ng 3 mg per deciliter, laging pagod at hirap sa paghinga. Sinabi ng doktor, kailangan ng magdialysis. Sinubukan ko ang Kidney Care at sa 3 linggo, bumaba ang creatinine ko sa 1.7 mg per deciliter. Salamat Kidney Care. Hindi na ako takot sa dialysis. Mag-Kidney Care. Iwas sakit sa kidney. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury, South Star Drug at mga suking botika. Mahalagang paalala, ang Kidney Care ay hindi May the magic of Christmas fill your business with success and your personal life with happiness. Kablaw, manipod ka dagiti staff and management of Ilocos Consolidated Cooperative Bank. Diyos unay ti Agngina. Ti sasangbay ti Pasko ken baro atawen, iti panagbiag tayo. Panawen, iti panagkikinawatan, panagpipinnakawan, panagpipinnatig, kang runaan na iti amin, isot panagyaman iti Apo. Naragsa ka Pasko ken isangbay ti baro atawen tayo amin. Mensay ti Pasko ken baro atawen, ipapaay kada tayo ni Mrs. Maggie Tunak and Family, San Nicolas and Vintar, Ilocos Norte, Honolulu, Hawaii, USA. Diyos unay ti Agngina. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, alas 2:44. Hindi nga ro dituloy ti programa tayo. Parikot ken pamagbaga. Addaan ka kaditi problema wenno parikot, asaan mo amasula sulbaren, ket awan iting kapagtaklingan. Ngarud, gagayan ken kakabsat, ing kayuman iti dayta programa, baro ariman, ken iti partena, parikot ken pamagbaga. Ngarud, awisan kayo ang makipagpaset iti dayta programa, parikot ken pamagbaga. Babaen iting kayo panagsurat wenno panag-text. Parikot ken pamagbaga. Dito'y laeng kaunaan a radyo iti kailukwan. RPN DZRL Radyo Ronda Batac City. Parikot ken pamagbaga.
Pero papagayo, dapat dapat mati 15 minutos kasangwan ti oras ti alas 3. Nintay tumanin pa nagpipin na kada. Alamin papagayam kasangwan ng intay basa dati may kadwa nga Daniel. Alak man ito yung kanito. Ang mga abis kada kayo ting kay panagkipagpaset. Paniting kay panagipadanon kadagiti Daniel mensahe na ayat. Dagiti pakasalitan kinayat pakasalitan iti biyag. Ken kasamit ten adan kayo ti parikot papagayam. Patuloy yu idan iti programa tayo. Masindadaanak nga mangibasa kadagita papagayam. Patsyan tayo. Dagiti intay basbasa iti tunggal aldaw ket mabalin nga suda iti intay pagpampanunutan. Mangi tunda kada tayo iti napinpintas nga dana ken pakapidutan iti adal ken sursuro. Keno ito yung roden ti may kadwa nga Daniel. Ti Daniel in patulod kada tayo met ni Mr. Joseph Pedro iti barangay 20 Ermita Lawag City. Kablaan tayo man paygayam ni Apo Kapitan Oswald Valente manipo dita Corimao kasamit ni Apo Kapitan Noel Sadjan iti barangay Salbang Paway Ilocos Norte. Ni pagayam tayo nga Victoria Digay dito barangay 29 San Pedro dito siyudad ti Batak. Ti Daniel nga napaulwan iti ti oras. Daniwan ka, ayat ko. Ti oras. Nasalansan dagiti nakalibas akan ito. Nagidday, ngem di napupuutan. Manupay nga taabigat, ti lumtuad. Panawen, ti mangibunannag. Naidasar, iti agkakarang-i nga aldaw. Ngem mailatang, iti agsusupadi awagas. Adda na paspas, maminsan na banayad. Ngem pangedeng, iti mangi kaladukan. Tagod-udog ti oras, tunggal darikmat. Daniwan ka, ayat ko. Pero papagayam detarod ti kanta wenno Daniel. Di pagayam tayong Joseph Pedro di barangay 20 Ermita Lawag City. At ti marod ti pasurot tayo sunata ti Daniel na. Pilawin ka kunanan to. Ni Judy Ann Romena. Awan pamati kung ken ka, when awanen panagtalag ko ken ka, parumama kun tiin ka pa
kat rupan-rupa ngem pilaeng pilawet ken ka tanugayam nakalikod ka syagmet gayam tay awan ser-serbina ngem pilawet ka tanuag sarita ka kunam lano napuno ka ngem pilawet ka tanuag sarita ka kunam lano napuno ka ngem gayam ta ubod ka. Parikut, ken pamagbaga. Beno papagayam deta ti kanta puluan pilawen ka. Nanatoy manipalang ken ni Miss Judy Ann Romena. Alamen na papagayam mi daket tuloy tintay panagkakadwa panagdragay ti programa tayo. Titi sa malipay nga sunata isagot ko kada kayo papagayam ni Daniel James Sarmiento. Timet kanta na puluan. Anya ka di kablang teman dati Vilma ni paring Michael ni Sandoval. Tita Barangay Balakad, Labag City. Ken ni Ma'am Piakino. Hello ma'am. Merry Christmas. Kasametan ni former Sangguniang Bayan member Amor Macalma Bagarino dita pinili. Hello compadre. Dinyag paiso kay mo dingag kita puso. Biyak ko sa web kanyag tapno mo diyak paiso. Ibagam no na puno ta ayat mo no amo metenti aramid ko dinakadin barigate o ayat ko tama tukar unay kay tuy puso ala nagsangkat o ayat ko tapno amo no anya tiyak paiso anya kasi at talaga kinapudno siya ka din tiyak ikot na itapuso siya ka di at talaga ni pagpatid mo so em kanya mo anya tiyak paiso. Dinakadin barigate o ayat ko tama tukang unay kay tuy puso ala nagsangkat o ayat ko tapno amo no anya tiyak paiso anya kasi at talaga kinapudno siya ka din tiyak ikot na itapuso siya ka di at talaga ni pagpatid mo
kadian talaga ni pag-ating mo. So kanya nuan niya tiyag paisu. Parikut, ken pamagbaga. Beno papagaya. Alpasen ti hintayon pa nagkakadwa. Alpasen. Kaya tagyaman na iti siyo manen nga ng kadwa kada kami ti lasto di ti 3 oras. Malibod pa iti oras ti alas 12. Agpapan ka na gito'y nga gundaway. Malakit into manen no bigat Bebes to no bigat. Pumaypayapay manen ti weekend papagaya. Ket sapay kumata nakaipaay kami manen ti Sanggabasit ngem kay nagliliwaan naglinglingayan ken nakamuan nyo kadagiti kabarwanan nga damdamag kabayatan di programa tayo Radyo Ronda Balita Midday Edition. Pagkakadwa tayo tumet lang bigat alas 8 agi nga dati oras alas 9 programa tayo Sirma Tanilocano kon Radyo Ronda Balita Morning Edition para ito ni Carlo Masita Makalipis. Itibiyang timas sa control ni Engineer Mark Tuliao kasama tayo ni Chief Technician tayo ni Engineer Mike Ramos tinagan met ti Administrative tayo ni Miss Mary Joy Gabat ken supervision ken direksyon ti OIC tayo ni Mr. Rod Sadja ken to inumo ti biyang testimonyo ti daytoy programa ni Ronald Idol Domingo. Kaya po, God bless everyone. Agan anad tayo akan kanayon. Philippines Network.